Dumi, mabali namin. Anday ta, agdan subtitle ko. May papanday to, iti panagsubli ti galot na nakaptan iti virus. COVID virus. Trending pala ito may sa naglibas sa naka-quarantine. Ket napan nakiparte. Dahil tinaakaran na. Kalabuso ako nada. Ay, anya laki tinagpaso ti tao aya. Pasaway. Badamamat ten. Booster shot ka ti mayatag. Hanggang kasano ulit At danton nakapamitlo. At dapela na tayo sa nanabakuna na pulos. Dom. Ha? Dom, nadamag man. Yan niya. Sus, agbalbaling ang samot na marites. Kunada. Anya? Marites. Ay, kwa. Anya, tisan ko pa nga among ibagbagam. Hata si mangput asa nga ilad naman ng dusyang. Apay ti sa nga ilida. Naduktalan da a positive iti COVID. Anya, Naglibas ka naman po iti quarantine isolation ni Kapisera. kasano ulit Dayjay, imbay inala ti ambulansya. Kat ma-quarantine kin maswab daman ng dusyang. Anya, lakit din ti tao ngagpaiso. Naganda o iti pasaway. Kapada nga rin ti buy-buyak iti internet Naglibas mo iti naka-isolatean na. Apay ngamin nga adulat na ti pasaway. Iswaday ta. Nagadumanan ti nagpositive iti COVID. Miso kaanon to nga mapukaw na ita COVID virus. Ang pusta adda ka nun nakastrek nga Omicron dito Pilipinas. Makapatuglog mati panawan na. Naku yung matkat day, kat saan una na bara. Makapalala to. Kulak na irugi kong istorya. Makakaano mo na disuyaan ko. Umang ito na kanya kitirita ko. Himmadumanen ti kaso ti COVID virus. Iso ana ipaulog ti lockdown manen kadagiti nagduduma a lugar. Ket dito'y ayan tayo. Awan manen ti basta makastrek nang runa kadagiti aggapoy ti syudad. Rumbag lang, nga may rutan man ang chairman. Aywan narigat no, at damanan makaptan. Iso amay gunam-gunam manen kadagiti pasaway wenno pananawa. Adi paila nakapagbakuna apulos, maurin da ito'y agundaway da. Kasanon nga no talaga di talata kaya, chairman. Ay bayama. Adda manen na ipaulog iji ili. Ano awan may parang mo amang ipakita ang nabakunaan kaan. Saan ka makastrek iji tsindaan? Dahita ti maalala dagiti sulpang ken pilosopaw, chairman. Husto, tako na makagawad supang. At anya nga iti aramiden tayo, chairman. Ulitin tayo manan ti mangipakdaar kadagiti kabaranggayan tayo. Nga damaangay panagbakuna tunggal Biyernes diti Barangay Health Center. Mga rami tayong rin tinutis, chairman. Wen kagawad dumeng. May paskel kadagiti store. Waiting shade. Ken aground kayo amang ipakaama. Aywan, chairman. Ada kanumeten booster shot kadagiti imunan na nabakunaan ide.
Nangruna kadagiti nabayagain. Dagiti adda inna mino talon sa abulan tinapalabas sipod na bakunaan da. Masapol nga agpabakuna dan, Chairman. Taditay kat may ramraman no isudat makaptan. Nga raod. Nangruna kat sa balikan o dati kabarbaro a variant nga Omicron. Nasurok sa nga pulo ka tao ti maakaran di positibo iti nasawa virus wino variant. Di da pa lang amin i-compulsory. Tapno mapilit dagiti tao nga agpabakuna. Kaya't nga raw, nga isudan to lang ti mabati, dito yung rabaw ti daga, kagawad. Ah, Isumat ti pangbutbuteng da, di mangrugi ti panagpabakuna. Sana ya? Nagpaot lang iti duwaging ka iti talo atawon ti biyag dagiti agpabakuna. Kasta lang ti kuna nagiti anti-vaccine day. Ngam adadumatan nagiti nabakunaan. nupay kunada ide, asan na garantiya, asan ka na makaptan iti COVID, no nabakunaan ka, dagdakkel mo ti tsansa, madi basta makaptan, no nakabakuna ka. Dahil tati lamang mo ko dagiti sana nabakunaan. Agudo mga ron ti pamati, Chairman. Wen, bigbigan tayo ti kapanunutan ken rik na tunggal maysa. Ngem no makita masikamet ti mangiwaras iti dayta a virus, ay ket masik ako mamo di ti paadam a tao. Kasi ti kunada, ken imbaga kitayen, mao din dayti agundaway kadagiti saan pay a nagpabakuna. Patpatsimbat dahi tayo nasagka. Nakaptanak ko man idi pala ang nagrogay ti COVID-19. O day ta. Saan ka kuman apiloso pula unay banaw? Kita nakaunpo nagtauyag mo. Saan ka pa'y nga agap pa? Ay, kagangay lang nga uyak na ito ina. Andyan na ya. Saan ka nga umay dito istor ko no kastam? Kas iti kunat. Saan ka pa'y nga agapot itingiwat mo ken agong mo? Awan na ita COVID. At nakamot gamit ito, ibanaw. Ay, wala. Tawanak ijay kagawad subang. Ay, sus ako. Sagat awan apot mo. Aguyok ka pa. Aday wam dayta kagawad. Tama nga no ag COVID daytan. Adulaming ibagbagay mo't ina. Anya nga COVID mo't. Awan day ta. Ano Mark? Ina, ipaskil ko man dito iti pagdaar, wan no notice. Anya anotis dayta kagawad? May papaniti maudi agundaway apa nagpabakuna, ina. Ay mayat Ay sus! Adula amin day ta baku-bakuna dita. Iyak. Unang. Uy, banong, umadayo ka man. Ah. Sa pa isango na no, aguyok. Anya? Paanawa ka kumamot banaw. No saan mo akay lalaan ti biyag mo? Maasi ka iti padam a tao, adi na kaya ti makubay. Nagadula ti iday. Uy, banong, pangpal ka kuman. Kan nagpatudok ka inton biyernes, tada umay agbakuna. Adula amin. Ay, saan ko kayat? No ipatay ko ti COVID. Anya nga ron ti maraminan tayo. Matay tayo amin, inasak ka. Isungawan tayo ta COVID. Ha! Masurunak nga rod kan banong, Chairman. Hinaglokaw siyakla kumatinakaran na kingkwanat na binugaw ko akas laaso ti lukaw. Makapasuron? Kaslay gaggagara na ti kasjay. Sa nabalay, basta umay dagiti saan pa yan nabakunaan. Bayam ngay sunto lang ti babati adi mabakunaan ti loko. Dahita ti parikot, Chairman. Di da pampanunutan ti kabarangayan da. Kuno pa da tao maakaran da no at da COVID da. Sinalbagan di kasta taon. Kahit anyat aramidan tayo kan kuana nga Inkay man sa pulan, tapa umayan nyo dito itakasaritak na di abanong. San nga iso ti mapatpatulok? Wan, Chairman. Baunan tayo ni Tanod Ugok.
Kitaan nyo ang mga no isuntukit din tagiwarasi ti COVID virus. Pasapsapol ko nga raw da kasaritak. Ngem sandak ano ama sa pulan. Ang mga no sakitan kat saanan ang makarwar iti balay na. Anya. Ingkay kitaan Ay, sige. Baunik man nga rod ni Duming. Mapandakitaan ta ang mga naun natin. Sasawamot. Sumot. Sa dinong aroteen na. Adala siguro na panan na Ala, naawan ni Duming baunik ni Ugok. Ang mga na bangungot kit ding agpaison ni Banong. Awan ni balay na, chairman. Napanan na nga rod dya wulwul at taon. Nga mada nakakita. Nga kanumot nakasaklay, basi tabag. At nga rod napanan na. Mabalin. Nasayat nga rod no pimanawan. Tadi iso ti parikot. No pimanaw. Sa dino nga, tinaturong na. Oh, saan mo na parikot data? Ngem, kasi tinakunakaon. Nasayat no pimanawan. Tadi isupay amay nayo na parikot ko. Unmat kat dia. Ngun gayam. Ado nga tati umayag pa bakuna kadagiti saan pa yan na bakunaan. Ado siguro Ta maudin na iti agundaway da ang mabakunaan. Mabalin nga umay daan no kaya't dati mabakunaan nanang. Kasta ti ko na ni tatang mo. Ay katnapan ko man dagiti saan pa yan nabakunaan Tapno awan parikutan. Ngam ni kano banong, saan da mabirukan, tapabirbirok ni tatang tapilitan da ngagpabakuna. Tirigat na nga rod kat saan dan ang mabirukan. Awan kanumot iti balay na. Ngam nasaya at mo't no pimanawan, tadikat parikot da tatang. Nasa umon, Rosa. Inton bigatan ti vaccination dito nagbugsutan nanang. Nakasagana ka no pa yan ti covered court apakaangayan ti vaccination. Ka nga raod. Ala, sapay la kumata 100% dagiti agpabakunan. Nay, nagapuang banaw. Itaman pa'y ngagparang ka. Naggapuwak kay sampulanggit ina. Anya? Sapsapulan da ka ni kapitan. Anay, apay kano ina? Adda pagsayatang ibagada, Pagsaya atam. Pagsayatak. Mayat nga rod ano kasta ina. Mapanak man nga rod di barangay haul. Ay wag. Husto day nga imbagam. Mapan ka. Tama nga no. Ibabawi dati pagimbagam nga ipaaydakin ka. Nay, kunak man no adda dito ni chairman kagawa Dumeng. Nagudong. Nasaw kanyak ni inasakka asap sa pulandak ka now. Uwan, kit nasaya at tadakan. Hey kagawan. Anya ka di dayjay pagsayaatan. Adda ka di ayuda. Saan nga ayuda? No pa'y pudno apagimbagam. Ada vaccination inton bigati di covered court, Banong. Daytoy ket para ka nagitisan pay ang nabakunaan. Dayta kadit ng payaban nyo kanyak, chairman. Wen, ket masapol ngagpabakuna ka ano kayat mo adi ka papanawon diti nagbugsutan. Unay, apay mata na kas chairman. Awan ka po na apapanawon dak ditoy. Ta ditoy ti lugar ko. Wen, ngamasang kamot na sumursuro titi paglintigan ket makaperhuisyo ka kada iti kabarangayam. Nay. Awan mo ter aramidak amaday iti padak a tao. Awan pa'y ita Ngem no kastamlat ta adi agtungpal ang mga no si kanto timang patay amin na kabarangayam. Anya?
Iso masapol ngagpabakuna ka. Kasanon, no saan ko akayat, Chairman? Saan na mabalin? Numasapol abaluden da ka apabakunaan isot maramid. Ay, madidita, Chairman. Violation of human rights. Anya! Saan kayo nga taam makasuan iti dayta, Tom? Amok pa yan ka ni tatang. Kitain nyo ha, tadi kay ko makabasbasol. Amo ni tatang, teraraminan na. Pudno, anapintas ti panggapyo, amang pabakuna ken kuana. Ngamno pilitan nyo, amang ano da kayo ti madaksan iti dayta. Uwe, saan ka ngagdanag? Nay, saan ka kadipay ama pa na di plaza? Mapana kon ah. Sumaruno kam to nga rodan, tadagasagpay ni nanang. Tagkuyog kami ama pa ni di plaza. Alang ron, umayak madla dagos. Sa pulan naktuman ni tatang. Naimbagtam, mom. Nalangarod mapanakon. Istorya, anak manan ako nak. Kumusta dagiti agpabakuna, Dumeng? Aduda mo tatang. Adag second dose. Adag booster shot. Nasayat. Nay, anda ka din ni Banong. Awan mo. Saan ko nga rin na nakita? Naglukon. Talagang sakit di na ka di mabakunaan ti lukaw. Un nga taa. Ingkay sa pulan. Kitulo din nyo ayag dito'y. Anya? Bayuyangan nyo no ka sa pulan. Naimbaga ano da ijibalay na. No di imawar man ay. No saan ngagpabakuna ita. Saan na napastrikan dito nagbugsutan ti lukaw. Anya? Huwin. No anya timbagak. Aramidag. Kat orak sinukat kami ni tinagan. No jak aramidan timbagak. Domeng. Ay, awan kagawad. Saan mi anasarakan iji balay na? Nakakandado mo. Naglukaw. Napanan na nga eh. Amok pa yan. Ayan ni Tirman. Naskan na may baga na itikan ko na. Ay, wala kagawad. Masapol nga raw na mabantayan. Nagsubli diti nagbugsutan. Tasikon kan tatang. Saan na pastrikan diti nagbugsutan. Sige. Nay, ada igyan ni chairman na kagawad. Alang nga raw, tayo baga ka ni Tirman. Naibaga kidiking kandumeng. Saan ko na nagan tinagan ko no saan ko nga ramiden timbagak. Ajak pastrikan dito barangay de Jay Abanong. Anya nga raw tiyaramidin tayo ita. Awanan, sa kanon na dya pa nagbakuna dito. Isumat. Kitno dantuman dagiti agpabakuna pay. Agudong dan tayo dan ngagbakuna Municipal Health Center. At na masadot da, no ijay pala ile, ti pagpabakunahan. Ay kutusto ka. Chairman! Ah, Chairman! Kagawad Apay. ring. ah. Apay kagawad. Dakasan! Apay. Di ka no banong. Mataysan. Anya. Mapan kumagayam ni maning iji balay da, tawisan da nga agiinom. Ang kastaunay ti payagpag na. Kat manukano gayaman nga aldaw adi bimangon. Aguyag, agtarangkaso kas kada di na kumpurmo ditan. Naspa. Dahil tanti bagbaga tayo, Tirman. Ingka kita ino na tayon, tapuran tayon. Makrimit, takubid da yayin. Wala yan ti kasta. Like kanda lang arudan iti mao di akong daway ng pabakuna. Saan na pala ginundawayan? Iso nga... Tagainap man gaya man. Doming, mabali namin.
Imbag, tandamot na nagatang ko nga Ilocano Magazine. Manmanon amaranaak ti kanda ti lako iti paggatgatanga kanyo stand iti tiyendaan. Basit kanong aminan ti alalayan na kopya na ti ang magazine. Taman-manon ti gumata. Ang may busanak latamot no ka. Ay na, barbaro atawan. Napay. Dagitoy na parte kiji sango ti istor ni Banay Nagdinis nugdan. Binigbigat dan. Binarbaro atawan dan. Kunam Baka tawon to nga magirikriker dadagi ay. Makatawon nga barbardak dan. Kasta. Wan. Kasta ka no kahit. Nonyat aramidam iti baro atawan. Makatawanan akasta. Kas kano ka? No di mo maiwalin ita ugalim abasta agilad kalatan, kat pagamamla tagurukan, ay, kasta manan iti makatawan. Imbagtasan ka na sangputan na nakaturog, bulabugin ka kuman. Di pa kahit makatawan to mo, bulabugin na kaon. Anya? Kahit no bulabugin na, siyempre, malimpungatan no mabigla ka makariing. Namnamam nga ta, asanak amasuron. Ay, dam. Kahit na masuronak, sigurado. Mas paya masuron kanto kanyak. Kahit din tumaliklikan ti panagrikyartan. O di barbaro atawan mait nga agrikrikyarta. Akayat na Alawan. Sige, iridip mulat taditan. Saan ka nabulabugain? Aglubuatak laang. Ada pa panan mi kininanang. Isa maturog ka lang taditan. Ang ganat umam. Ay. Nagita ang Jeremy kan Rosa tinas ka na maiwali na ni tataw. Sa pasensya, dinalpas sa pasensya lumay. Agbilang kalangan. Pati dugum takordon mo ita abaro atawin. Nay, nyati magpagakon. Sakmut kan timang bagbagay ti bagi. Una, ano sumaya atan ti panawon ita atawan. Anya manon deta ibagbagada mas grabe ang makaakar asakay. Dayta nga rod. Di mo't la makaginawa da taon. Nagaduti kayat apapanan. Ngam nagrikat mo't tagbiyahe. Ngarod Sapay pagpupudutan dala kanayon da tao. Adya, ni. Asino ti agpupudot akanayon kan kalakay. Datawa senior citizen ti kunak. Kanayon la da tao ti kaunaan na paritan da arumwar ngagpasya-pasyar dita. Ay wun aya. Maibilang tayo akas laubeng. Kasi ta, agbayso akumpliton ti bakuna. Nalpas pa yan ti booster shot ka. Ngam sa anak medlat ang exempted ka dagiti senior. Di ka nagreklamo. Kasano ko ma-exempted ka, senior ngay. Agyaman ka kiti tama ilisi ka iti sakay. Ngam ado tinasker nga ramidak. Adala nga ron ni Duming apatudo na medya barangay hall. Sa balilat mismo nga adaki je. Ay, anos laeng lakay. Di kag murmuryo takas tatanay. Nagalas akitaan tarupam. Anya? Sapay ko namlan budu-budu iti sayo ti dagita kiday mo. Segar. No kasta nga agmulmulagat ka. No anya la ditan ti pangyas aspi nga mitikiday ko. Katagpay subay. Nagalas ka no kasta nga agmurmuryot ka. Iso nga agrungi it kalangan. Maatur basit tarupam no kwa. Naimot sin. Ngala, saan ka nasutilan pa'y? Inakagdi ko saan tagodong kami kini Rosa. Di tagad. Nyalakit din ni Sofing. Isot nang ibagbaga aliklikan mitagrikyer. Oray aging rat agtapos ti Enero. Ngam, isumot mangirugrugi.
Isalbag ni Ayat. Apo, talaga mo ta, chairman. Nanay, apay suleng. Natairak sa launa iti panagkitam ta sirig-sirigen nakbay. Ala, saan mo't aday ta ti ibagak kuma? Sa natitaar ko? Anya ko ma? Napaliiw ko ngamin, amanipod pa'y idibaro atawon. Adda kayon dito'y barangay hall. Kaya ta sa wunday ta amanipod mo't idi baro atawan, pinalpaliiw na kaon. Ay inay, saan mo, chairman? Nairanala ang makita kayo akanayon. Nalipatan yun san. Asang kakita to'y barangay hall iti pwesto ngaglalako iti fishbowl. Ewan kaya man niya. Si kandag story iti sigod nga store ni Sadik. Uwan, chairman. In give up nan. Tanag-aawi doon ni Jay Mindanao. Sinublat ko matan, Ay, mayat na. Oh, anya ti gagaramita. I-process ko ti business permit ko. Wan. Panagpipila manan, iti panagpabaro ka dagiti lisensya, dagiti aglaklakaw. Gimagatak man mat ngag negosyo. Nang rugi ak idi baro atawon, chairman. Iso, matlagayam. Sapay ko ma, takas to'y salon at chairman. Tapno masustiner ko ti kinagagit ko aginggat aggibos ti tawan. Nadamit pa mati makasta. Ay won, chairman. No nagagat ti tao iti baro atawan. Gagat na kano daytan iti unos dayta atawan. Adulamin mo dapat patyimbak bakitang kan. Ay saan man, chairman? Napanagnakan day di apong ko abakit dayta. Isumot ita ti nataw-tawid ko. Ay, mangalaak iti barangay clearance, chairman. Adamanan nita sango ti store ni inasak ka ni Mang Anton. Arak man ti sangundan karag iti kakadwana. Kastan ti jar na nakitak iti baro atawoy. Kaslasaan ko akay tagpakita ka na kwada. Manglikawak sa iti pagnaan. Kagawad. Nagsaramadang kamot dito'y ingid ti kalsada. Adala pang panunutak, butog. Adadamang Antong dita store ni inasak ka. Umay kakagawad. Mapanta dita handa. Anya? Wine. Ag-blowout ka na ni Mang Antong. Iso nga umay kakitain. Dispensara Mang Anton. Talaga sa anak nga minumitiara kita. Adang minaskan nga ramidag akasapulan unay inton bigat. Inton bigat pa'y matlagayam. Nilat oras ito. Wamat nga main, kagawad. Awan, kagawad pa'y katikastan. Sadap. Di man lang mamagusto. Mang papabain kit ding. Rumbang pa'y kat kumaa si katisumokmon iti inuman tayo. Nalha daw a selebrasyon iti baro atawain. Baro pala atawan gayam, ti panagrik na yaw. Idinto tadanda ni nagtapos ti iniro. Baro pa'y matla nga. Tao muna pa'y matla abulan ti tawain. Daytoy tibaso kagawad. Oray sa nga simsim lang. Pagustom lang ni Mang Anton. Bukbuka ka, kagawad Nene, kasalaman lagi bukbuk iti danuman butog. Para maminsan lang, kagawad. Wangat kagawad dumeng. Italang man na makasango ka. Itangat mo na. Pangasayaw, sa anak mo minumitiarak. Ure anundak. Nay, jaklem pagarup Imbutos ka pa imot ide. Iso akagawad ka ita. Anya? Saan lang mamin, eleksyon tumanan.
Laglagi po nyo dayta, kakadwa. Wan, imarka may tidakulap may mga Anton. Ay, please minsarin niyo. Talaga nga minasa anak nga gininom iti arak. So, pasensya na. Alawan, inkang arudan. Ewan kayam. No ti pagarupem. Kat ibotos minto mo jay manok mo para presidente. Saanayn? Awan nagbotos ka na kami. Ha? Nay, adda ka matrosa. Kaduam ni Domeng. Saan tatang? At ay balay. Di na matakderan, di laptop na. Nay daytan. Din sa pay agaliwak sa imag. Manipod pa'y di baro atawan. Ajay lata laptop nan sa anti yung-yungan na. Unmay, tirigat na. Adun saan, ti mapagura na. Anya, nay. Apay nga do ti mapagura na. Gapoy ti kaadutir aramiden na. Di na pa'y masango ti makipulapol iti sabali a tao. Ay, Wayne. Nangag ko iti umong nagiti agtutong-tong iti sangot istor ni Saka. Amang kinon ka no ni Domeng. Mang pagpabain lata ka noon. Apay, anya da iti sasawin da? Dayjay nga rod. Nabainan ka no ni Mang Anton. Gaputa pulos adi na pinagustuhan iti jayaan na iti arak. Arak tinakapabainan ni Anton. Untatang, ni kano butog ti kadwa ni Mang Anton. Ay, arak mat ngamin kat. Saan mat amang inom ni Domeng? Uray no kasta, pinagustuhan na lata ko man na minsan lang Pinasengkadan na mo ilata ka no na saan nga uminom. Iso na bainan ka no iti husto ni Mang Anton. Singpet na ti kunana aja manugang ta. Ngam nakapabain meten piman. Narigat mat no maminsan timang paay iti jaya ti may sa tao. Nang runa no arsagin. Ay talaga kasmet lakeng ka. Nang runa no arak ti idijaya da kunam. At dakat dagiti maluksaw dita. Arak na jayain. Pagbalinan ti arak asa iro ti babartek. Asos, ang mga nagbalin asa iro ni Anton. Lakit dia. Awan pilpil yun tayo nasakitan na tao. Kati panagbartek ti pangirwaran na iti sakit tinakam na. Agbalin asa iro daytan. Lakay. Jesus, sa paila ko ma, tadi agbalin asa iro ni Anton numabartek. Ket malagip na tinaramid ni Domeng. Ay, di mo maibaga, tanay. Manipod ka no idinabainan ka ni Domeng kat saano na matagtagare. Anya? Uy, lakay. Kastaman ti inistorya kanyak ni Sakka. Taiso ka na timang manggag na asarsaritaan dagiti ag-istambay iji sangot istor na. Delikado nga rod ano kasta. Ang mga no aghuramintado kitday. Ay delikado ni Domeng. Ay, nasaya at lang no di na iramraman ni Rosa. Masapol ang makasaritak ni Domeng. No kasapulan ang mapan nakasarita ni Anton, mapan. Katuan dayta ti sulbar dayta. Mapan agpakawan kini Anton. Kaya't nga ta ni Domeng nga ramiden dayta. Ay kat, makamukan Basta pilito mo't ni Domeng ang mapan makisarita ka ni Anton. Masignan ni Rosa nga anak ta iti dayta. Iso akasaritam ni Domeng. Sos, narigat sa dayta nga ibagbagayo datang. Awan na mo ka nakabasulak kanyan taon. Mang Anton, hunak ko ma. Nabainan nga raw, diti panang paay mo iti jaya na. Sa nadakas ti agkad-kad iti orayan niya maijaya. Basta adanayin kalintagan na rason. O kasta, di ka ba pa nagpakawan? Kinunak mait, awan na mo kabasol ko kenkwana. Iso nga awan nga rod ti panggapwa ka mapanagdawat iti pamakawan.
Kasanon no aghuramentado gapoy ti pan nakababain na. Ket rumaot iji balayaw. May karim nga raw, asa na may ramrama na madangran ni Rosa. Ah, Adda ka no sakit ni Anton nga agbalin akas lasairo no masakitan. Ket madanagan kami. May ramraman ni Rosa. No rumaot to ni Anton Kingka. saan arumaut na jay? Mabuteng kanya. Ay awan kabuteng na. Datang. Kung palimon timbagak. Ingkag pakawan. Basol mo no apay anabainan. Ket basol mo metlaeng no apay asaan ka no amatagtagari ita. Ket tirigat na. Dadya nga rod. Amangan no aghuraminta daw. Anya matay. Hey mapangkan. Basit labanag apakay babaam dayta no awan basol mo. Maminsan lang mo. Naita nga road. Nagbas si tabanag, pinadakkel na. Sa ita, siyak pa iti nakabasaw. Awanin na dupay asaw. Mapangkan itamot lang. Anya nga tati ibagak ni Mang Anton. Tapno sana nanaskan nga agdawat ak iti pamakawan. Kaya't ko ti mapan makisarita ken ko na. Akas iti imbaga ni katuganga. Agam sana tapno agdawat ak iti pamakawan. Tadyak maklo na basol niya jak panang pagusto iti idi jaya ng arak. Ken ti panang ibagbaga na makidanggayak mo iti nga uminom. Sana ngaron nga uminom iti arak, pilitin nakit dahin. Mapanak malangan. Magnakaw. Magmotorak lang ko man ta medyo adayumot ti ayan ti balayda. Magmagnakaw. Pagpampanunutak. Manya ti ibagak asanan anaskin nga agdawatak iti pamakawa. Nay, Domeng, anda ka mait. Kung naklano asino ti agtok-tok itayen. Kwa. Imayak, kapoy tinadamag ko di ka kano matagtagaray. Aya, naimbag ta imay ka. Sumber ka Dito yung unag ti pagsaritaan ta. Tugaw ka. Anya manak. Kahit ka makasarita, iso ngay mayak. Aya ti ibagam. Kastoy, nadamag ko, asan ka kano amatang tagare, manipod na di jak pa ng pagustukin kay di istor ni inasak ka. Awan. Nagpampanunutak ngamin. Naanada pa nagpanunot ken panagplano, Doming. Ha? Mayat mati pa ng sango na kanyak. Amom, Doming, kagawad ko nakmanlangan Talaga nagpampanunutak. Naimbag matay may ka. Anya ayati pinampanunot mo. Kinapudno na umayak ko may balayo. Ang naimbag mat, tasikan ang mismo ti imay. Kaya nagdawat ka nga ta iti dispinasaran niya. Ay, kwa. Awan mo't basol mo kat kagawad. Ang pudno nalaos ti panakapabain ko. Nainsulto ak iti osto iti impakita mi ti sango kadagiti barkadak. Kwa ngamin, Napabain na iti osto kagawad. Ang sana bale. Basta mayat ka iti kidawag. anya na ita. Sige, ibagam. Saan ka amapaay, no? Kabalak lakit day. Kabala tasaan ka mat amabannog no agparikot unay. Anya na ita aya. Kastinay, kumandidato akto para barangay chairman inton umay nga eleksyon para barangay. Ha? Katamo kasikati endorso nila kay Gusting asumukat tuken kuana. Taag ngo doon ti termino na. Saan? Uwan. Ita, pabos uyan nak. Maudi akid daw ko dayto. Anya na ita aya. Saan kanton ako mandidato? Kat ibagam ken katugangam asyak
ti endorsunan to asumukat ken kuana. Anya, Mabalin, Dubay. sana mabalay. Apa eh? Ay, anya day jay nakid daw jay mamartek napabainak. Ay, sana mabalay. Doming, mabalay namin. Mayat ba't nasoblia na basahan iti nagkauna amagas eh. At dito nagti sinurat ko ini. Dito ya makita ti nagdiferensyante mo na sinurat ko kanti ka dyan. At da diferensya. Ano ti makita ka nagkamtudan ka lagi ti imo na sinursurat ko. Ano dagiti nas ka na ma-edit. At dagiti balikas asaan ang naibiro ka niti mas umnaw apakaaramatan da. Mamatiak at ipanagsursurat kat agtultuloy ipanagadal. Kas iti dati balikas nga ayap kan patag. No i-translate dagito iti Tagalog. Agpada abalikas ti pagtinagan na. Sigun ti panangaramat metlang nagiti mangibalikas. Kas kumano ay ayatin ka kung nadyagan aram. Mahal kita iti Tagalog. Ngam no daduma. Agbatay metlang iti mangibalikas ka dagito. Bakat ikaw mat kami na talaga. Basta iti bukod ko apan nakaawat. Ti balikas nga ay ayatin ka. Kat agtaod iti maysa nga agayat uno agarem. Ken iti maysa nga asawa iti asawa na. Kat timat balikas nga ipatpatag ka. Balikas mat da ito'y amay paay iti naganak, anak, kabsat, gagayem kan am-am mo. Karamanan di talaga iti saan nga am-am mo. Ken amin ay. Ay, pudno launa yan abak nang ti pagsasao nga iloko. Ano nang itagpapada abalikas? Ngam nagduduma ti pan na kay sa una. Nagdumamat ti kay papananda. Lakaado akman ang nagpampanunutan. Isa asam roman ti sotila so yaab kon. Tinakman nga ta sarlingan na ito yan. Ay, isimpak man kit diti agilad. Talaga mo ta? Amin kayo nga rod nga officers ti Women's Federation katagtor. Saan? Balinam kami lang. Nagaduma tapambar ti daduma. Isu asan da makasurot. Sayang mo ti oportunidad. Libre daytan. Isu nga rod. Saan tayo mat mababalaw ida? Ta pamilya mat ti gapuna. Kas kumakin ni Corina. Kaano laan naganak? Daintang kan ason, at damat mabasit nga anak da. Sa haday di abroad ti asawa da. Awan mat pangibat siyan da kadagi jay. Wan mat kedya. Saan da akas kada kayo kaninana nga awan raw sawiryo. Ayun anytime, any day, can anywhere. Makaban gamit kayat mi apapanan no adagundaway. Ne, bilinan ka Dom. Kabaliktad itan ti sigod nga ibilbilin ko daytoy. Anya ti bilin mo aya. Kaslak laubing iti pamayamo.
Kaslakastan, tasulpang ka maano daduma. Anyan. Saan mo pampanawan to'y balay no iti rabi ha? Kayat ko asawan, dito'y ka maturog. Kat ni tatang, umay maturog dito. Ay saan? Nagtulag kami kin ni nanang. Anya? Takrot ka no ni tatang iti alalya. Iso amay mayat no agmay may samot a maturog iti balayda tapno mairwam. Ag solo flight kayo agpadpada kin ni tatang. Anya? Oo. Tamulagat mo. Ay basta, awan pumanaw dito'y balay iti rabi. Nay, tay bilin ko agos tay. Awan pumanaw dito'y balay iti rabi Kaya't ko asawan, maturog ka dito'y asiksi ka. Alawan. Itaman pay. Yan nga itamang pay ako nam. Di ka maalyaw nga awan kadwan. Saan kansan ang mabutang iti alalya aya? Awan da ita. Daya alalya mo. Mas daawak ngamin iti kinatakrot mo kahit. Amukmut kahit. Nyaman da itan. Agin tuturod ka laan. Anya nga gintuturod. Tidak ito akalakay ko awan da ita. Mamatiak ka di pa'y magditial alya. Saanin? Wala. Sapay ko mga rod tagpay suday ta. Kat. Anya nga rod. Aging gat. Kaano kayo aya iti papananyaw? Depende, ija sponsor may. Nuko na amapan kami pa ija Boracay. Ay, nagsaya atin ngay. Ay. Go kami amin Apaw. Nakasagana, ti budget na ija babae kandidato para gobernadora. Dito probinsya tayaw. Iso, ti sponsor ka na kiti amin na project may a women's. Ay kat. Sure win nga ro din Ay bareng no amin na babae dito yung probinsya kat iso ti butusan da. Awan dua-dua nga iso ti sumukat iti agdama anak katugaw. Ay ala, good luck kin ko na ngem ne. Akan anad kayo Wen, ay sus da kami pa kanrosa ti kunam. Ay. Nay. Apay nga ingag sinaay ka. May kawa kami kin duming no may bayag kayo. Ay aganos kay pailaeng Uray, tamasigurado nga adu, dagiti mangkit-kita iti pagimbagan yo. Wen, adumot dagiti agiyag iti merinda yung barangay hall kat nukwa. Ken numaamwanda nga awan kami ken rusa, mga no adanto pay mangbalon kada kayaon. Adanto dagiti agi padigo iti naimas sa pangrabyan. Ang mga no agraman pamigatanan. Sobra mo daytan. Nay, anyata mo no adanto kasta inton awan kami dito ken ni rusa. Oo, may katabayag apin nakadan. Nagbiyahe matlaga na ganyan grupo ti babae ngagto. Hindi pat lagsubli ni chairman iti opisina. Nagtaktakter ita dita bato gakasla paspasurutan na pala di van ang naglugaran daro sa kanana. Ilinto ta itay pa nasibot. Good morning! Ay, good morning mo, manang kolasi. Muna bang lunan? Siksi ka di. Dito yung opisina yo. Ay, kadwak ni chairman. Ay, adda di tarwar. Talagang sa ahusto tay mangmangag ko asadot dagiti daduma kagawad. Awan man lat uray maysa kaduam dito Gagangay na, busy da. Nasyak lati kagawad. Nagagetak lakit di. Inaldawak nga tangad da dito ko Agkagawad kan tuman kit ni manang. Ay uwan! Kumandidato akto.
Una saan? Ninton lakay ko inton ag for good. Ay, boy. Nabayag mo nila kayo di abroad ay. Ay, wan. Naglaklakay ijayan. Kat ni. Nagbakbakiltak matan nga. Awan kakap-kap ko iti rabi eh. Ah, Ay, sus, kakaaruba. Sayit, dayjay nga asawa ti adda iti abroad. Ay, di sa sabat sinday bay. Agpay sumat. Nakapanaw la daman ang supingkin Rosa. Mapanan sa gargar yan da chairman gusting kin kagawad dumeng. Hoy, sanay. Saan naman na tila talang gutangam? Tama nga makasara ka iti kamuol. Ay, sa anak nagsasao iti palso, magdamyan. Ay, sos, di ka man. Di ka pela na didigra, di na ibarangay ka. Ang mga no saan mo pela na bayadan dahil di inutang mga porosyentuan. A pinagbayad mo iti danyaws, gapo iti kinamarites mo. Ah, Napamulagat ka. Agpeso nga tatin baga kanya. iikwa. Isungarod nga, imayak dito'y ayan niyo. Tamok nga da dito'y dagiti mabalin a pagbuludan iti pagbayad ko iti anak na. Makitam. Sergam nga minan tangiwat mo, tapno di na kaisarsarak a kanayon. kunak no nakaunan di opisina di officer of the day. Awan mo't nadanon ko at tao dito eh. Nakalukat mo tayo. Ayan nga ito yung nangilukat. Di nga ta chairman. Ang dalita tayo kagay ni Manang Kulasi. Ano? Imay kalilitoy? Ha? Ang dalita pa nakakusina ti barangay wala. Ano ito? Nakuti. Masahit. Analaing di ta abanda. At mas masahe? Sino ti mas masahin na? Ni ka di tatang? Rabiin. Nga maging gayta. Saan ko pala amaiwak si iti panunot ko dyan ang ngagkaw. Apa nagmasmasahe ni Manang Kulasi. Jak na amuan o sino di mas masahin na. Takinay kayat kumutan ti makyas. Tapno saan na maamuan anabuking kaw. Sino di mas masahin na? Diyan nga taan nakatukang ang duty akagawad. Wano ni tatang. Ni Rosaray to yan. Ibagak natak ni Rosaray dyan. Hello, Dungo. Wow, ha? Naglainon ni Mr. Portugal. Siyempre Hello, Mat. Tungo. Anyangay, kumusta kan kini tatang? dati awan kadwak diti balay. Daklam mo ko ni tatang. Apa ya di mo? Siyempre, jak mo't sipsiputan. Inawagan mat ni nanang. Agsasarita dan. Good Ket da kayaw. Kumusta mo't dagiti turista? Ay na, Tom. Nakarakraksak kami. Super ni Gobernador Tubing sponsor mi. Swerte yo Talaga, Dong. Agin-enjoy kami. Gamne, kui daw kayo no, agin-enjoy kayo mat di ka sa bali ti pagin-enjoyan nyo, ha? Si kamot Dungo. Faithful loving husband kami kani tatang. Don't worry. Imbagam day ta, ha, Dong? Wun. Awan pagdanagan nyo kada kami kani tatang. No problem diti barangay.
Makasi nga aksamat ngay may namalon kagawad doming. Saan mo adala ikam kamakam ko ayin in code. Kasapulan ni chairman nga ipanidya yung prinsipyo. Sige lang. Napanan nga talitatang. Inggagara ng samot ti pimanaw na di na kaya ta makita dati mamalbalon. Ala. Naglambing mo't dagito yan. Showy na mo't launay. Sapay tila buy-buyaan na. Ay, sorry Dom. Ay nariwawa ak. Sorry. Panga talaga. Anya nga. Sila na itatype ko dito yan. Gumatangak man iti. Awan mo't gayam tao dito, store. Ay, anda dito kagawad. Tumawag ka Apo, gumatangak man. Ay, siya kung ti agla ko inga. Hindi mo't ampang kaya dagayam dito. Anyat gatangam, Mr. Solo Flight. Ay, sikamot ko, lasi. Ure dito, rabrabakin na. Ay, pasensya kan Ay, wan. Mapaanak ko maijabalay da chairman gusti idirabiing. Tsak natuloy. Apay? Basta. Nagbabawi ak. Ang kita ak no makapanak inton rabii. Agad, saan kan tungatan nga agbabawi? Patuloy to atalagan. Depende. Tay igat katangag. Kanda di mo pa'y matimagano anya tigatangam. Ewan kaya maya. Itlog. Italnak iti talong itlog. Ato iti bahit ka. Wow! Agitlog ka ita? Naimas ti itlog. Nang runa no sunny side up ti panang pritom. Ngam na masapul tinatanang apanang nga daw no kwa. Tano di mabtak jay bukal-bukal na. Ay, no kayat mo. Umayak kay Jabalayo ta ilutuan ka. Ay, sana. Nalaingak ngagluto iti sunny side up ng itlog. So, siya akong kagluto para bagbagik. Ala, ada natakawan idirabi chairman. Un nga rod. Imbag tan nasigudan da dumeng. Bilibak ka ni Doming. Talaga mapagtalkan nga opisyal ti barangay. Wan, saan ka natudingan na nang kidaw idiking kwan ako mandidato. Di si Mang Pudda nagapuji Hawaii. Dayawag dyan manugang iyo, Chairman Gusti. Apay, Talaga faithful. Agasam? Going straight ako nada. One woman man. rumbeng lang. Tanulukwan na yan ako. Siyak ti makalaban na. Kat, no si kamat nga iti maylawan iti kaawan ni Nana Sufing. Swerte ka tawanan katugangam amang kalaban ken ka. Anya, ay si kamit. Ala, matamtamaan kan samot kanya kun chairman. Sobrang amin ti angaw ko. Ang sana bali, sa anak to nga umay dituyen. Ne, apay nga kulasi. Sumangpet ka nun nila kay ko. Ah, Ay, awan man tot inanakon. For the last time, Chairman Gusti, umayak man ni Jabalayo inton sardam. oya. Apay. Siyempre, agpasyar, makibanding. Umayak to pa man na makadigos kababain man no agatling etak tukit din. Di nakduruturugan Ha? Sasawi mong kulasi.
Hmm? Di kay man la marabaken. Ay, di ka madanagan, Chairman Gusti. Sa anak nga umiyan, ija balayo. Agawid akmat la adagos. Ay, Nay, tayo urayak nga awag ko dahito yan. Ay, mabit lang ha. ay, po aya. Oh, mami. Bawi ko na ijimawag kan. Apay nga umadayo pa ilaang. Ni, Wan, mami. Don't worry. na. Ni, ang idayta. Iyam pa nga talaga. Kaano nga min, ay asumang putda sa fing. Na nga ili ko baka Unay dahil nga arakop. Inarakop nakdaadagos kat nay. Agat noan niya di tanti angot ko gapo iti biyahe. Mhm. May iliw unay na na. Ah. Ang oras siya matrosa. Alala. Di kay man. Ay na. Alala. Kitaan nyo dagita insang sangput men. Nagtulag kami kini Rosa adito'y balay ti pagdiretsuan may. Naglalaok ngamin kat dagiti bagahe may. Kasta ya. Wandom. Ukat. Adda sorpresa may. Nya dayta. Nyamot tayo tarosa. Ni nanang ti makaam mo. Ay, kulase! Sumarap ka magtan at ada pasarabo mikan ka. Wan, Mami Sophie. Hello, handsome. Ha. Ah, Tablaawan da kayo, Doming. Tatang, deserve you ti ma-awardan nga Outstanding Husbands of the Year. Gusto ni Rosa. Siyak timang pasingkad dita. Iso nga, ada kumamat award ko a Best Actress of the Year. Ay, pakulo na gaya. Ang baglakit din. Ne. Mayat di na tagtagay na ko. Ure kas-kasalaw. Nakapudno kami kanitata. Domi, mabali namin. Nay, kunak man nagsursurat ka, Dom. Nakatutok ka matita buybuyam. Sa anak nga ron na makapanunot iti suratan. Isong agbuyak man iti news dito internet. Barang makapido ta kay idea. Ay, ado, adita. Adda dita dagitay istorya marites, kaskada marikon, kan anyapay dita. Marites kan marikon. Isumit. Saan mo nga mo dayta? At dapay dagiti daduma nalipatak. Wano saan? Daytoy kabaruanan a variante COVID a pagbutbut ngan manan. Rinibo manan tinakaptan. Ti Omicron. Wandum. Saan aya? Agapoy ti dayta ket ada order a no vaccine, no out. Wano, no vaccine, stay at home. Wain. At order ka iti amin nga LGUs. Kan aging ti barangay. Abantayan na iti kabarangayan da. Ano di nakabakuna, saan da palubusan na rumwar. Dayta ti suratem dum. Napintas nga idea dayta ta education. Balag ka dagiti saan ang nagpabakuna. Dagiti sulpeng. Pasaway. Mabalin mo. Kat tiramidak nga istorya. Agrikos iti barangay nagbugsutan. Correct. De, nakabukal kay ti istoryam. Yan ay. Una ya. Sige, mapanakon. Manaktap ka. Na. Ay, napanlatan na kaslawan pinanawan na. Anya lakit din ni Rosa. Sorry, Dom. Ha? Bye-bye. Chup-chup. Ha?
kas jay laang. Asus. Anya laki din ka asawa. Pero jaki din kagsura. Aramidag man tay idea na. Mayat. Man ay may mayat na dahil titiunain. Kinpagusto ka. Tapulan anayas manin ti istorya. Ay na, banay. Nagkarugayam ta asawa ni Unang. Apay mat, Marie. Na-COVID ka no nila kay na. Anya? Uwin, ngaming, nakidate iti textmate na. Sus, daytan naalanan. No ide, ket AIDS ti maalam asakit kadagiti kalapate. Ita, COVID virus. Anya man na nakalapate. Kalapating mababang lipad. Anya? In short, hostess. Ah? Ay, salbag kamat. Nanya laditan ti bagbagamat. Bagay mula unay ti berngas daken ka itan amarites. Imbis ko maamarila ang taisutnagan mo. Isumat. Nagbalin amarites. Taisot awag na ita kadagiti chismosa. Saan at chismis na ito'y imbagak? Pudno. Naka-quarantine ka no iti dualawa sa ijay kabisera. Di mapansarsarong karan ni bakit na. Saan ka no? Malaksid ama iparit ti mapanijay. Saan na akaya? Way, an na ka noon. No COVID, puuran ka no na dagos. Naglukon? Ganaban na kunana. Nung saan anak COVID, amangan ta tinupakan na kanupay iti langdet ti ulo na payat amat maturaw. Anya? Uwin ka no. Nakarumat nga rutigura na ah. Siyempre ha. Kasano, adida ibirukan iti kadwana. Din samat agdigdigos ni Unang. Anya? Ala, agaramid ka man ti istoryan. Nasauk lang mat Ay, banay, mabalinti umutang. Ah? Ay, sus, style mo man. Inis istoryaan na kitisaan ko nga ammo no pudno no saan. Kalpasan na, umutang ka. Ala ka din Di mo pa'y kayat. Pinadamagan kan iti flash report. Sika, ti kaunaan anak ka ammo iti dayta. Apay banay, masilwan ta subil mo. Masurunak nga Rodrosa. Apay, anyat kinasurun mo? Dagiti mangutang, adida mo ti agbayad. May sadaytan. Ngam ni Marie alias Marites ti kasurun ko launay. Apay, Ay, no anya latimay namanan in Marites dito ya. anya? Kalpasan na, umutang matlagayam. Namaysahan na ka nga rod Wan nga Rodrosa. Ang pudno ka di anak COVID ti asawa ni Unang? Wan ka no? Naala na iti pan nakidate na iti textmate na? Isu mati damag. Isu akas taunay ti sakit tinakam ni Unang. Ay, pudno nga ro ti chismis ni Marie kanyak Kunak no Marites, ay stay chismis. Amangan no Omicron ka no tikimpat kan kwa na. Ti baro a variant. Dayta ti dakesan. Nga niyaga po Pandemya lang nga rodan. Masango da pa'y laang ti kasta. Awan nga tat nasayata mapanunot dan Kastoy lang nga ro na pandemya. Nga rod
Di na istoryan kamutan, Rosa. Ay, anyat gatangam. Ah? Okay laang. Ay, mangtat ka man iti may sa ulo ti bawang kan pamenta. Nebusan at magayam. Ura ija ayan dananang. Inton malum kami pay lang amin amakitsenda. Na ita ti sayang guseng, ta interest da no sino ti naude nakaklos kontak na. At napilitan anang ibagay ti dahi taga-kabisera at ex-mate na. Positive nga roday dyan nakadate na ah. Uy, kat saan la siguro basta date? Naglaka na akaran ni Mulong. Siguro ah. Mulmulong maamay sa. Bayan, tanong saan na makalasat? Puuran kung kunakano ni Undang. Nuapay kida kasta kayo lalaki ah. Di kay mapnag. Isuda apay nga ramaraman nak ngay dungaw. Kakaisuna na sing putak. Kun pulo sa jak timmalyaw iti uray kasanot pintas na. Aho? Amok pa yan. Puno may. Imposible di ka man nagrukbab iti sa balay. Nang runa kadagiti kunada akasla na okisan abawangang tilupona. Puno talyawak mo na. Di na kayat asawa na nakayawan ako. Padasam, dom. Tamakitam. Mapasamak ti basit agubat akas kuna ni Mang Nestor. Oras anaamuak nga da sa bali apakakayawam. Nay, sikalag tinadanon ko dito'y barangay hall kagawad dong maing. Awan samat ni Chairman. Awan, tadakadi ka sa pulam ken ko na. Awan mat kit day. Ngam pudno ka day. Kanya, Ano saan ang nabukunaan? Kat saan ang makapan ija ilay? mabalin mo ti mapan siguro. Ngam saan ka ang makastrak iti tiyendaan. Ken lagi tinaduma pagtagilakwan. Anyan? Ken ang mga nadaka pa lang iti pagsarkan ti ilik at ma-checkpoint kan. Dakadimat kasta. Aw kasalaw no napatag-unay ti rantaan jay tao jay ilay. Oh. Sorry di kayo mo't ngamin nagtungpal wano na matpati iti bakuna ide. Sinalbag ide. Ket no may patungpal pa iti panggap da nga arestaren ng iti saan pa yan nagpabakuna, di nakarkaroon. Dinagadon amabalaw. So di maipatungpal. Ngam ti pan nakalapid mo asumrek iti tiyendaan, wano ka nag iti pagtagilakwan iti ilay, may patungpal na ita. Unay pa ng bakal na itan kagawan. Kang runaan iti barangay, saan ka mapalubusan na rumwar no saan ka anabakunaan na pulos? Ay, kalentagak ti saan ngagpabakuna no saan ko akayat. Awan mo't lintag amabaludak no saan ak ngagpabakuna. Ha? Iso ano tayo tati pamatin? Saan ka nakontraan? Ngam saan mo mata may papilit ti kayat mo arumwar no addan official nga order. No vaccine, stay at home. No vaccine, no out. Anya? Tanong pilit ka. Ada mo tan kalintigan no bilag mi amang papuliskan ka. Sinalpak? Ket saan makarkaritan tinay pabaklay kada kami a police power. Tauludan da ka nga ipanigilay. Anya? Nagloko day tanabantor no kasta ti bagbagana. Masurunak nga rod itay. Siyakla ti nang ibagan na iti data. San ko lang amon no di nakaraman iti agasawa at tapis. Kaya't nang sa subukan ti kabaalan tayo nga ramidan kan kuana. Dasin na. Siyak kumatimaranaan na to no di paulod ko kadagiti tanaw. Naibagak kan kuana na ita. Amangan wadamot mang dordorog ken kuana. Mabalin. Nagitimanan kontrabida kada tayo Mamwakla nga sino ta makita na. Iraman ko apapispisan.
Amin ladi kapag high bladan man nakunak. Makapasuron nga rod dagita, amang subsubok kada tayaw. Noan niya tilintag, ipakatyo Gamsan ka kumabasta kumabilatan. Taamangan na pakadaksam lakit nga road. Ay basta, saan na siya kipadpadasan dagiti sinalbag. Alawon, iso no iso. Ngam awan kas ijay tao, pasensya ako na da. No makapagpasinsya pa ay kasaron no saanan. Kastakan tumot nga, maid. Ikot lakam mga pungpung to. Nusumbleng nga raw, di tilapayag ko ti may sa balikas kat kaslad na dagos ni good fight di tilikudak kamang durdurog kanya. Dahita ngamin ka. Manmanu ka ngamin asumrok iti kapilya. Ay, Nagadong nga ron mo ti pakakumikuman nga oray Domingo. awan mo't sirrik mo iti opisina ti barangay iti Domingo. Owan ngam no agawag dagiti amok ka politiko kat sanak mo ita makasaan. Alakit sam dahita mo't ti kayat mo. Imbes ko mga ginanakan, ta-enjoy mo't ti kinasenyor mo. Gaya taway, isos. Anyat pagluksawan manan aya bantor. Tagitaman barangay officials? Ha? Apay manan? Asino? The chairman? Basta. Anya manan tinaramid dakan ka aya. Nagadulakit din arikreklamo yo at tao aya. Di kay lamap-mapnag. Di kay mamingga. Kasanumat nga men, ipatungpal ka no ti barangay. Ano saan ka anabakunaan? Saan ka ang makarawar iti balay mo? Bueno saan ka ang makarawar iti barangay? Wen, kasta ti rumrumwar adamag, gapo nga ron iti biglaan adi makalakaso ti COVID. Dayta nga ro ti bagbagada. Saan nakid din ang mapalubusan arumwar? Ha? Awan maaramidam no dayta ti ipatungpal da. Nagadulaki din. Ha? Apay nga minadiyo kayat ti agpabakuna para matlang iti pagimbagan niyo kan pagimbagan ti pada a tao. Makita. Awan makaipawil kanyak. Amapan iti kayat ko apapanan banay. Nga oray adda lockdown dito'y lugar tayo. Aywan. Nagado ti pagnaan arumwar. Ma-checkpoint ka nung arod amin. Kas iti nakunaka. Makita numalapdandak. Di dan maturog. Anya? Ay, nakabutbutang dagiti kasjay apa nagpampanunot ti tao, Rosa. Anya nga iti kayat na pagparangan. Kayang-kaya na dagiti barangay officials. Kabailan na asalungasingan ti bilin ti gobyerno. Siguro Ibagakman da ito'y kandumeng. Isungarod nga imbagakon kada kayo, tada kayon ti mangidanon ka ni Kagawad Doming, uno saan ka ni Chairman Gusting. Tumaod mo't akong trabida day Jaculas Oh, Rosa. Si tamat gayam ti madanon ko dito yung istor ni Banay. Juan, apay ko adda ka di marites mo kanya. Nay, apay, di yu pa'y lama? Tiyan niya. Natuluyan ka noon ti asawa ni Unang. Natuluyan ngay bagbagam. Awanan Awanan. Ang mga no fake news manandaytan, Marie. Mahilig ka ngamin iti fake news. Pudno ti kunak. Ngam saan dan amayawid ti bangkay na. Anya? Nakagarapon laeng ti dapuna. Kaya't mo asawan. Natayan ni... Ay, kaasimat. Di na nalasatan ti COVID? Saan kanulaeng nga iso? Uray ti kinadate na. Nagkuyog dan. Anya? Naimbakit din tawan nagpositive kadagiti kabalay na. Nukas ta nga rod, nakaro ti virus nga day ti day di babae. Wen ka no. Ex-abroad ka no gayam day jay. Kat nag-COVID din ngam napasublian. Naspak nga rod ano kasta? Wen ba nay? Ay,
Naistorya ak matang. Mangtad ka mang pwede ta iti manteka, bawang ken layam banay. Kasyo no utang. Utang pay lang ata bayadak to no makapawit nila kay ikaw. Ah? Apay? Sa dino ti ayan na ya? Pagtrabahuan na. Mapanpay laeng agsapol iti trabaho na. Pinarbaon ka no ni Bantor ti Pimanaw, Chairman. Talaga amang karkarit ti loko. Hanggang saan mo't lang nga makalusot na dyan, kadang iti checkpoint, awa na pulos, may pakita na ang medical certificate na. Mala, gusto. Bayan nyo ta ibalod da. Di nalaan mo naingat ita, iji ilay. Wala, tadang road latest na kaso. Kun taga dito'y pa'y nagbugsutan. Isu adi basta makastra kaya ili dagiti aggapo dito'y nang runa kadagiti pulos ngawan bakuna na. Ini. Sino nga tamot na ito yung umawag? Limit nakapunbok, tinambur na. Pagkasakulan siguro iti tulong. Hello? Sino da ito'y? Chairman, di Bantor na ito eh. Bantor di makatutor. Apay bantar. Ay, tulungan na makarawar nito yung pagbalutan, Chairman. Anya? Tinilimtak, tawan may pakita ka medical certificate ka. Awan may pakita ka, hindi. Kasi tulak man na apakakitaan at taga nagbugusutan ng Chairman. Ay, kasta. Ay, mangasiyo ka diya, Chairman. Okay. Mapanagnig ka kataga dito'y ka. Ngem no ibalod na kagapoy ti naglabsingam. Anusam Ikarom day ta. Taday tamo ti kahit mo saan. Isuday ta ti kanaban dagiti dinagbakuna. Dapat lang araw doon ken ko na tiliwan da. Naiturog ko man kaya man. Naimbag. Tadinak nasangputan ni Rosa. Nakaturaw. Ay nadom. Agringkan, tamangutan. Ang damat gaya man. Diyos kay. Booking ka man ang dumay.